an fómhar. Bíonn a bhuana féin ag gach séasúr, ach is sé an fómhar an séasúr is áile sa bhliain darlumm. I dtosach an óir bíonn an aimseir go brá. Bíonn na slúite ar saoire chus farraige. Iad a snámh, agus i gcíoscach, agus a bádóireacht. Feictear na slúite eile ag siúl na nglánta agus na gnóc. Is íomhanló bheith muid faoin ngrian. Bíonn cuma áling ar an tua san óir. Bíonn an tarúir abaí ag luasca anún agus an amhail. Agus é cosúil le luch geal ormhaí. Feictear na húla, agus na péiríní, agus na torthaí de gach sayas sna garatha. Bíonn cnóanna, agus sméar go phluaiseach, agus is minic a eictear na daoine óga á gnúasach le fonn. Is dig sa chuil bíonn an tíre rua go gnóthach le cur na gnó na daisce faoi chuine an ghimhrig. Cloistear glór na ninneal sna gcuirt, agus an tarúir buí á bhaintecá. Cnuastar na húla, agus buintear na prátaí go léir. Tugann dahanna áile ar ghuileoga na grán. Bíonn siad dearg, agus domhan, agus buí. Tar éis tamil, titan siad an uas. Agus fágtar na crín ina seasamh go lamh. Téann an aimseir a bhuaire, agus tagann fad sna hítheanta. Cuireann an ceol agus an seoc a dhaoine ghuaing, go bhfuil an gibhre crua buailte léinn.